Kita akan memulai ibadah kita, partonggoan kita pada malam hari ini. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ambilankonon ma goranmu bani saninangku. Pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhurnami marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhitei Tonduymu na pansing in. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparibagaskon hatamu, na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon 2. Kita satukan hati dan pikiran kita. Mari kita bersatu di dalam doa. Puji syukur kami ucapkan pada-Mu Bapa, Bapa yang baik, Bapa yang kami kenal dalam Kristus Yesus, atas segala kasih dan karunia yang telah Kau limpahkan pada kami Bapa, sehingga kami pada malam hari ini jemaat-Mu di GKP Sangtua boleh bersama-sama mengikuti partonggoan kami yang diadakan pada malam hari ini. Bapa, biarlah kiranya Roh Kudus-Mu yang menyertai kami sehingga seluruh acara partonggoan kami ini juga dapat berjalan dengan baik dari awal sampai pertengahan, begitu juga pada akhirnya nanti. Dan juga Bapa, banyak hal-hal yang akan kami angkat sebagai doa syafaat kami Bapa. Biarlah kiranya Engkau memberikan kami hati yang tulus, supaya kami pun dapat meminta, memohon kepada-Mu dengan seluruh kerendahan hati Bapa. Pertama sekali kami bawakan keluarga wakil pengantar jemaat kami, Inang Sintua Dokter Sherly Saragi, yang saat ini masih di dalam perjalanan dari Panombeian menuju Medan, di mana keluarga dalam acara penguburan dari suaminya, Bapak Sintua Bernard Purba, yang baru saja kemarin juga Bapak meninggalkan kami. Kami tahu Bapa, berat pergumulan dari inang wapeng kami ini, tapi kami serahkan dia dan anaknya Bapa dan seluruh keluarganya. Biarlah kiranya penghiburan yang sejati hanya daripada-Mu saja Bapa. Dan juga sertai seluruh rombongan yang mungkin sedang dalam perjalanan menuju Medan kembali dari penguburan supaya sampai tiba dengan selamat tanpa kurang satu apapun. Kami juga berdoa untuk keluarga Bapak Sintua Rudi Girsang yang juga beberapa waktu yang lalu juga baru saja ditinggalkan oleh adiknya Bapa, di mana Engkau juga telah memanggil adiknya, dan kami juga tahu Bapa bahwa perasaan sedih mungkin sampai sekarang masih berada di dalam keluarga itu Bapa. Tapi kami sekali lagi Bapa yakin dan percaya penghiburan yang daripada-Mu sajalah yang akan memberi penghiburan yang sejati bagi keluarga Bapak Sintua Rudi Girsang. Berkati mereka Bapa. Dan juga Bapa, kami tidak lupa berdoa untuk orang-orang, jemaat-jemaat yang kami kasihi yang mungkin sedang dalam keadaan sakit ataupun sedang dalam pemulihan. Kami bawakan nama mereka Bapa, Rosmana Gultom dan Evelyn Gultom dari sektor Sei Putih, begitu juga Bapak Sintua M. Siotang dari sektor Polonia, juga Bapak Sintua Mester Girsang dari Medan Baru 1 yang saat ini sedang sakit juga dan berada di Pekanbaru. Dan juga kami bawakan Inang Nyonya Sintua Maja Saragih boru Sinaga dari sektor Jatiulu dan Bapak Sintua John Rider Purba dari sektor Medan Baru 2. Biarlah Bapa kiranya Engkau menyertai dan menyembuhkan orang-orang yang kami kasihi ini Bapa. Biarlah kuat kuasa Roh Kudus-Mu yang memberi kesehatan dan kekuatan bagi mereka. Dan biarlah mereka beroleh kesembuhan yang daripada-Mu saja, sehingga mereka dapat kembali melaksanakan seluruh aktivitas mereka di dalam sukacita yang daripada-Mu saja Bapa. Dan kami juga berdoa Bapa untuk gereja kami di dalam masa pandemi ini, di mana kami harus beribadah secara online, di mana kami harus menjaga protokoler. Biarlah kiranya Engkau tetap menjaga kami Bapa, seluruh jemaat-Mu GKP Sang Tuah. Biar kami dalam keadaan sehat, jauh dari virus-virus corona yang sedang merebak ini Bapa. Dan juga Bapa, Engkau sertai juga seluruh kegiatan gereja kami. Engkau berkati juga seluruh full timer kami dan juga seluruh parhorja kami, pimpinan majelis kami. Biar mereka juga dapat melaksanakan seluruh penatalayanan di gereja-Mu walaupun dalam kondisi pandemi seperti ini Bapa. Dan kami juga bersukacita Bapa karena Engkau mengizinkan seksi Bapa juga dalam rangka Minggu Bapa untuk mengadakan pertonggoan bersama-sama dengan kami di sini. Kami bawakan juga Bapa, seksi Bapa terkhusus di GKP Sang Tuah. Kiranya Engkau pakai seksi Bapa lebih lagi supaya boleh menjadi pemberita-pemberita Injil-Mu, terutama di tengah keluarga dan di tengah jemaat-Mu GKPS. Dan juga Bapa, kami berdoakan juga yang akan membawakan ambilan pada malam hari ini, orang yang kami kasihi, Bapak Pendeta Maner Saragih. Biarlah kiranya Engkau berikan kuat kuasa Roh Kudus-Mu supaya dia dapat menyampaikan firman-Mu dengan baik. Biarlah kiranya nanti apa yang disampaikannya itu benar-benar adalah ucapan dan perkataan-perkataan dari-Mu Bapa. Kami juga bawakan keluarga Bapak Maner Saragih ini supaya Engkau perlengkapi lagi Bapa di dalam pelayanannya, Engkau sertai istri dan anak-anaknya, sehingga mereka boleh semakin setia dan semakin berkobar-kobar untuk memberitakan Injil-Mu. Berikan mereka kesehatan dan cukupkan segala apa yang mereka perlukan Bapa. Itulah Bapa doa dan permohonan kami, dan sebentar kami akan mendengarkan nanti firman-Mu. Biarlah kiranya Engkau jernihkan hati dan pikiran kami, sehingga kami dapat menerima firman-Mu dengan baik dan menjadikan itu sebagai pelita dalam kehidupan kami. Dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Ya, pasada hita uhurta, pasirsir hita uhurta, laho manjalo hata ni Tuhan, sada hita ibagas tonggo, martonggo ma hita. Ipuji pasangap hanami Ham Tuhan Naibata, Bapa na marhabangsa i nagori atas, halani mangahap janah porsaya do hanami, idop pakon holong ni ateimu do mambere bennami hagoluhan, janah mambere bennami panorang, ase boi hanami mangadongkon parsaoran, partonggoan bani borngin on. Bapa na i surga, domma tongon idodingkon hanami doding puji-pujian hu Bamu, janah domma tongon ipadas hanami tonggo pangapition nami hu Bamu ale Bapa. Janah bani ombas on das ma panorangni bennami, in ma na laho mambogei hatamu hanami, marhitei Ambilan Namadear na ipadaskon ni juak-juakmu. Halani ai mangelek do hanami, ase urupi Ham hanami haganupan, ase buhai Ham uhur sonai age pingkiran nami marsada-sada, ase tingki ibasa hanami Bibel nami, ibogei hanami penjelasan ambilan humbani juak-juakmu. Boi tongon iahapkon hanami Bapa, marsahap do Ham marhitei ai, marsahap do Ham bai diri nami marsada-sada. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa na i surga. Domma tongon sirsir hanami manjalo hatamu na mapansing in. Marsahap ma Ham bennami, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Salom. Bapa inang, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, na songon ambilan banta bani partonggoanta borngin on, tarsurat do ai bani Daniel bindu 6, ayat 1 das hubani ayat 15. Daniel bindu 6, ayat 1 das hubani 15. Ase hubasahon ma hubanta, irikkon nasiam ibagas uhur nasiam. Daniel bindu 6 ayat 1 das hubani 15, sonon ma hata ni Tuhan ihatahon ijai. Anjaha si Darius halak Madai ai ma gabe raja, sanggah na marumur ia 62 tahun. Ihadearhon si Darius do mangangkat 120 gubernur, ai ma na pinabangkitni bani haganup harajaon ai. Anjaha na mangopalai tolu menteri do, si Daniel ma sada hunjai, bani sidea ma mambere partanggung-jawab gubernur ai, ase ulang maborat tu urusan ni raja ai. Tapi atasan do si Daniel marimbang menteri ampa gubernur, ai adong do bani tonduy na tarsulur. Jadi isurahon raja ai ma pabangkithonsi gabe haondosan ni ganup harajaon ai. Jadi ipindahi menteri ampa gubernur ai ma dalan laho mangaduhon si Daniel pasal na mardomu hubani harajaon ai. Tapi seng adong jumpa sidea dalan laho mangaduhonsi, atap hasalahan aha pe, ai bujur do ia, anjaha seng dong jumpah bani halepakon atap na salah pe. Jadi nini halak ai ma, seng anjai jumpah hita dalan laho mangaduhon si Daniel, anggo seng dapot hita ai humbani na marpardomuan bani titah ni Naibatani. Jadi sariah ma roh menteri ampa gubernur ai bani raja ai. Nini sidea ma, Ham Raja Darius, sai manggoluh ma ham lalap. Haganup menteri bani harajaon in na sangap-sangap, gubernur, sipanuturi ampa puanglima domma mambahen haputusan, ase ibahen raja in paraturan ampa undang-undang, ase anggo adong halak na mambahen pangaduanni hubani Naibata atap jolma ja pe, ibagas 30 ari on sobali hubamu, ale rajanami, maningon timpalhon do ai hubagas liang ni singa. Halani ai ale rajanami, Bahen Ham ma paraturan anjaha totapkon Ham ma surat, anjaha ulang mubah be ai domu hubani undang-undang ni halak Madai pakon Parsi. Jadi itotapkon Raja Darius ma paraturan ampa surat ai. Ia si Daniel dob ibogei pasal paraturan na dob tinotapkon ai, laho ma ia hu rumahni. Adong do bani kamar pardatas i rumahni, jendelani buha dompak Jerusalem, manrogop ma ia ijai tolu hali sadari, laho martonggo ampa mangkatahon tarima kasih bani Naibata, songon na somal ibahen na saindokahni. Jadi roh ma halak ai sariah hu rumah ni si Daniel, gabe dapot sidea ma ia martonggo anjaha marsombah i lobei ni Naibata. Dob ai roh ma sidea hu lobei ni raja ai, anjaha isahapkon sidea ma hubani pasal paraturan ondi, nini sidea ma: Ale rajanami, ai lang domma itotapkon ham do sada paraturan, paboa anggo adong atap ise na mambahen pangindoan ibagas 30 ari on hubani Naibata, atap jolma ja pe sobali hubamu. Ale rajanami, ai lang timpalhononkon do ai hubagas liang ni singa? Nini raja ai ma mambalosi: Totap do hata ai romban hubani undang-undang ni halak Madai pakon Parsi, na so malo ubahon. Jadi nini sidea ma i lobei ni raja ai: Ia si Daniel ai ma sada halak humbani halak Jahudi na tarbuang ai. Seng parduli ia bamu, ale rajanami, age bani surat larangan na dob tinotapkonmu ai. Sai martonggo do tong ia tolu hali sadari. Dob ibogei raja ai pasal ai, pusok ma uhurni, anjaha ipingkiri ma dalan laho paluahkon si Daniel. Marpala-pala do ia ronsi sundut mata ni ari mangindahi dalan laho paluahkonsi. Untuk menghindari konflik, ada banyak cara yang bisa orang lakukan. Untuk menghindari parmaraan, persoalan, partinggilan, buei do na boi ihorjahon halak jalan keluarni. Salah sada ma ai kompromi. Kompromi menjadi salah satu cara untuk menghindari adanya masalah. Tidak jarang kita temukan ketika ada perbedaan pendapat, kenyataan tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan, cara salah satu yang mungkin ditempuh adalah kompromi. Mencoba untuk melunakkan diri, saling mengurangi tuntutan, saling mengerti, saling memahami, saling menerima. Nah, ada banyak orang memakai cara ini untuk menghindari konflik. Na paduahon, slide na paduahon, untuk menghindari konflik, ada juga orang menggunakan cara bermuka dua. Daripada martinggil, daripada marsoali, dongan ma lah ialo-alohon. Alo, alo, padahal ibagas uhurni seng songon ai. Kan ai do kan? Ketika muncul peraturan, muncul keputusan, muncul pengumuman, tidak ada komplain. Semua menganggukkan kepala. Tapi dobkonsi selesai pengumuman ai, i pudi, i darat ni pertemuan ai, buei ma sahap. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Jesus Kristus, dua cara on cenderung do homa ipakei halak Kristen bani pargoluhonni, termasuk kompromi dengan dosa, kompromi dengan keinginan daging, termasuk do ai bermuka dua, tidak menyatakan apa yang sebenarnya. Padahal Alkitab mengatakan, "Jika ya, hendaklah kamu katakan iya, jika tidak, hendaklah kamu katakan tidak. Lebih dari itu adalah dari si jahat." Bani konteks ni ambilan Daniel bindu 6 on tangkas torang do ididah hita, mungkin anak sekolah minggu pe ingat do carita on, Daniel di lobang singa. Di lobang singa itu sebagai konsekuensi karena Daniel tidak mau kompromi, tidak mau bermuka dua. Sebab Daniel lebih takut kepada Allah daripada kepada raja. Daniel lebih taat kepada Allah daripada kepada raja. konsekuensi ini tak bisa dihindari, Daniel dilemparkan ke gua singa. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan, Daniel bukanlah golongan kelompok kaum yang cukup terpandang, karena dia di negara Babel itu merupakan orang yang dibuang, keturunan dari Jehuda yang dibuang ke negeri Babel. Jadi Daniel itu pada dasarnya adalah orang buangan. Sesungguhnya secara status dia bukan orang warga setempat. Daniel itu adalah orang yang punya integritas. Sekalipun ihutani halak, hassi pe ihutani hasoman, integritasni totap do ipertahankonni. Lang pitah integritas budaya, lobih-lobihan integritas pasal partonduyon, sonai age haporsayaonni totap do ipertahankonni. Identitas, integritas budayanta totap dipertahankon hita. Apalagi identitas, integritas haporsayaon partonduyonta. Lang boi mubah age hija pe hita marianan. Ningon boi do ididah hasoman sonaha pargoluhonta na ibagas Kristus. Lang marhitei sahap hata tumang dassa, tapi anggo bani konteks ni si Daniel, marhitei parhorjaanni, marhitei profesini, marhorja do Tuhan bani horja ni si Daniel. Salanjutni Bapa Inang, Daniel ai, goran ni Daniel artini Allah adalah hakimku. Naibata gabe hakimku nini. Ai do artini goran ni si Daniel. Janah taridah do on bani pargoluhan ni si Daniel, tongon do Naibata gabe hakim bani pargoluhonni. Bapa Inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, untuk bisa diterima orang, untuk bisa diakui orang, banyak kita jatuh dalam kompromi. Buei do halak Kristen ase ijalo hasoman au, beda do penampilan bohini pakon na sesungguhni, bermuka dua nini. Tapi anggo si Daniel lang. Anggo idah hita slide selanjutni, kualitas yang teruji. Slide selanjutni, kualitas yang teruji ayat 1 das hubani ayat 4. Porlu ibotoh hita Bapa Inang, Daniel on sada pejabat pemerintah Babel na iakui, teruji, dan dipakai dalam pemerintahan dalam tiga masa pemerintahan. Pemerintahan ni ise ma ai? Pemerintahan ni Nebukadnesar. Bani pemerintahan Nebukadnesar, si Daniel tetap do teruji, tetap diakui, tetap diunggulkan. Na paduahon ketika Nebukadnesar diganti pemerintahan yang kedua, pemerintahan Belsajar. Pemerintahan Belsajar juga Daniel pun Tuhan pakai luar biasa, menafsirkan penglihatan raja, mene mene tekel uparsin. Tulisan di dinding yang muncul tidak ada yang bisa menafsirkannya, tetapi oleh hikmat Allah, oleh pertolongan Allah, Daniel Tuhan pakai menafsirkan arti tulisan di dinding pada pasal yang kelima. Masa pemerintahan na patoluhon pe tong do si Daniel gabe bintang ni ijai. Pemerintahan ni Darius. Bani masa pemerintahan patoluhon on, totap do Daniel ipake. Bapa Inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, domu hubani tema ni ambilanta bani minggu on, tanggung jawab ni halak Kristen bani politik. Dalam tanda kutip, Tuhan bisa memakai siapa saja dan di mana saja. Tuhan bekerja dalam kehidupan kita, memakai kita tidak hanya ketika di gereja. Sama seperti Daniel, Tuhan pakai dalam pemerintahan, dalam kondisi pemerintahan negara Babel, bukan bangsanya, tapi bangsa Babel. Di sana pun Tuhan pakai dia. Ai do artini, ningon bertanggung jawab do hita dompak pemerintahanta, dompak bangsa on. Anggo dong kesempatanta, kesempatan panorang nasiam mengabdi bagi negara, boi do marhorja Tuhan marhitei horja nasiam. Anggo dong peluang nasiam gabe pejabat i pemerintahan, salah do ai? Lang salah ai. Bertolak bani nats sinambilan on, Daniel pe bagian dari pemerintahan do, bagian dari pejabat negara do. Tapi sekalipun dia pejabat negara, dia tidak kehilangan integritas kerohaniannya, integritas haporsayaonni. Daniel lang hamagoan identitasni selaku orang yang percaya. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, Daniel diakui kualitasnya dan integritasnya. Dari masa Nebukadnesar, Belsajar, sampai masa Raja Darius, Daniel tetap diakui kualitasnya. Jarang do dapot hita pribadi songon Daniel on bani pemerintahan. Torih nasiam, bani masa-masa pemerintahan i Indonesia on, jarang do sada oknum, sada pribadi bisa dipakai oleh tiga presiden yang berbeda-beda. Jarang. Tapi Daniel dalam tiga pemerintahan raja yang berbeda tetap dipakai, diakui kualitas dan integritasnya. Tetap diunggulkan. Itu artinya kualitasnya bukan kaleng-kaleng, bukan kualitas asal-asalan, tapi kualitasnya diakui Nebukadnesar, diakui Belsajar, bahkan diakui Raja Darius. Daniel Tuhan pakai berkarya dalam pemerintahan di negara Babel. Sonai age hita. Dong do tanggung jawabta selaku halak Kristen dompak pemerintahan ni negarata on. Bani sada panorang, bani kitab Perjanjian Baru, adong do halak masungkun hubani Jesus, ihatahon songon on, "Guru, boi do mambayar pajak hubani Kaisar?" Yesus menjawab, "Berikanlah kepada Allah apa yang dari Allah, kepada Kaisar apa yang dari Kaisar." Bicara aha do ai? Bicara pemerintahan do on, bicara membayar pajak. Bahkan buei do Tuhan marhorja bani bangsa-bangsa, terlebih bani pemerintahan-pemerintahan umat pilihan-Ni. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, Daniel melampaui pejabat yang ada dan mendapat kepercayaan raja di tiga masa. Jadi Daniel on melampaui, melebihi orang-orang pandai, orang-orang ahli tafsir pada masa-masa tiga raja yang dia lewati. Aha do aplikasini atau pe hahonaan ni poin na parlobei on hubanta? Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan, na parlobei, Tuhan boi do mamakei hita bani situasi na sonaha pe. Songon si Daniel, ipake Tuhan do ia bani tingki masa pemerintahan ni Raja Nebukadnesar, bani situasi ni Raja Belsajar, bani situasi ni Raja Darius. Ipake Tuhan do ia. Na paduahon, tanggung jawab ni si Daniel ihorjahon janah ipertanggungjawabkon do profesini lang pitah hubani raja sebagai pemimpinni, tapi lobih homa ia mempertanggungjawabkon horjani hubani Tuhan Naibata. Lang pitah i lobei ni raja Daniel bujur, lang pitah i lobei ni pimpinan Daniel bujur, tapi i lobei ni Naibata pe totap do ia bujur. On ma na songon refleksini hubanta, Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan. Na paduahon, slide selanjutnya. Rencana jahat terhadap Daniel nini, ayat 5 das hubani ayat 10. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Jesus Kristus, ulang songgot hita, anggo dong halak na bujur, dong do halak na hurang bujur atau pe halak na jahat. On dapot hita lang pitah i pemerintahan, ija pe dong do ai. Bani 12 susian ni Jesus adong do sada ijai, ibarat ni potei halipuni. Kan ai do? Lang pitah i negara dasa, i pemerintahan sekuler dasa. Bani pelayanan gereja pe, bani pelayanan kerohanian pe adong do hal-hal sisongon ai. Adong do na sintong-sintong, adong do na pura-pura, adong do na sekedar-sekedar. Bani konteks paduahon on, Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan, adong do rencana jahat dompak si Daniel. Halani aha? Halani ituk ni uhur ni sidea, halani subil ni sidea, halani hagigion ni sidea dompak si Daniel, halani lobih do si Daniel humbani sidea marsada-sada. Bayangkon nasiam, anggo bani catatan ni Bibelta on, haganupan pejabat tinggi, haganupan wakil-wakil raja, lang adong na mendukung Daniel. Lang adong isurat ijon, adong do na mendukung Daniel, adong do na pro bani Daniel. Lang adong. Haganupan sidea, pejabat tinggi sonai age wakil raja, haganupan laho mandabuhkon si Daniel do sidea. Haganupan sidea iri do mangidah si Daniel. Ituk, subil, magigi do sidea mangidah si Daniel. Mase? Halani dari segala aspek, Daniel mengungguli mereka. Dari segala aspek, Daniel lebih hebat dari mereka. Tuhan pakai Daniel luar biasa. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Aha do rahasia ni Daniel on na so lobih humbani sidea? Anggo bani ayat 4 na kinayatahon, ibagas diri ni si Daniel adong do tonduy na tarsulur. Tonduy na tarsulur on do na lang adong bani pejabat-pejabat tinggi na legan ai. Tonduy na tarsulur on do na lang adong bani wakil-wakil raja ai. Pitah bani si Daniel do adong tonduy na tarsulur ai. Artini aha? On ma mambaen Daniel marbeda. Daniel pistar, Daniel ligat marhorja, Daniel pandei, Daniel bijak, berhikmat. Sedo halani buei ni vitamin masuk bani angkulani. Sedo halani ia mangan obat-obatan untuk meningkatkan daya ingat. Lang. Tapi rahasiani adong tonduy na tarsulur bani dirini, ibagas dirini, marhorja bani dirini. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, on do mambedahon si Daniel pakon hasoman-hasoman ni na bani pemerintahan ai. Ai do, iri hati para pejabat tinggi dan wakil raja, mase iri hati sidea? Na parlobei ayat 5 ihatahon, raja bermaksud menempatkan Daniel atas kerajaannya. Halani Raja Darius sihul uhurni ase si Daniel menjadi pengelola, membawahi semua wakil raja, semua pejabat tinggi. Jadi, ulang tarsonggot hita, lang pitah i pemerintahan das adong persaingan. Bani kepengurusan, pengurusan pelayanan cenderung kemungkinan bahkan bisa terjadi adanya persaingan. Adanya kompetisi, padahal kita sesama tubuh Kristus. Daoh ma humbani gerejanta niat-niat bersaing, berkompetisi. Padahal upah kita sama bagi Allah. Sarupa do nasiam pengurus pakon na lang pengurus i lobei ni Naibata, pertanggungjawabanta sarupa do. Pangidangionta pe sarupa do, hanya secara terstruktur pengurus diberi pertanggungjawaban yang lebih kepada pimpinan gereja, kepada majelis jemaat. Tapi kalau di hadapan Allah, semua dipertanggungjawabkan sama. Ulang adong kompetisi, persaingan, persaingan songon na i pemerintahan ni Raja Darius on. Gabe muncul iri hati. Gabe muncul hagigi-hagigian. Gabe muncul subil, ituk nini. Halani aha? Halani merasa tersaingi. Daoh ma humbani gerejanta sifat-sifat bersaing, berkompetisi, saling menjatuhkan satu dengan yang lain. Na paduahon, mereka mulai mencari kesalahan Daniel dalam hal tugas di pemerintahan. Halani iri hati ai, halani kebencian ai, mereka berusaha mencari-cari kesalahan. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan, anggo mulai ma itorih-torih hasoman kesalahanmu, berarti lebih hebat do ham humbani. Songon si Daniel, kan ai do kan? Si Daniel on, mulai ma hasomanni, mulai ma pejabat tinggi negara ai manorihi kesalahan, kekurangan-kekuranganni. Ase aha? Ase dong alasan laho manitingsi, ase dong alasan laho mandabuhkonsi. Jadi ulang pala terganggu hita, anggo buei hasoman, anggo dong hasomanta, laho mangindahi, mandarami kesalahan, kekurangan dassa. Berarti lobih do hita humbani. Kan ai do kan? Halani mungkin lang bisa dapot ni kesalahan anggo lang itorihini. Na paduahon, Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan, cara satu-satunya mendakwa Daniel anggo bani horjani lang dapot. Tapi pitah bani peribadahanni, pitah bani mandalankon titah Naibatani. On ma satu-satu ni cara na laho maniding si Daniel, mendakwa Daniel, mandabuhkon si Daniel. Anggo bani horjani seng boi dapot sidea celah. Ihatahon bani Alkitab on, bani ayat 6, Daniel itu setia nini. Ihatahon do bani ayat 6 bani Bibel bahasa Indonesia, ihatahon songon on, Bapa Inang. Hubasa hubanta ayat 5. Kemudian para pejabat tinggi dan wakil raja itu mencari alasan dakwaan terhadap Daniel dalam hal pemerintahan, tetapi mereka tidak mendapat alasan apa pun atau sesuatu kesalahan, sebab ia setia dan tidak dapat sesuatu kelalaian atau sesuatu kesalahan padanya. Daniel setia bani horjani, artini aha? Anggo terjemahan na legan ihatahon setia ai faithful. Anggo terjemahan bahasa Ibrani ipakai kata aman. Artini aha? Setia lang pitah bicara haporsayaon, tapi bisa dipercaya, punya kredibilitas, layak diberikan kepercayaan. Ai do si Daniel on. Bapa Inang na hinaholongan ni Tuhan, bani ayat 5 das hubani ayat 10 on tangkas torang do ididah hita, sonaha si Daniel mandompakkon buei ni halak na marhagigian hubani. Tapi lang mempengaruhi kinerjani ai, lang mempengaruhi semangat bekerjani, lang mempengaruhi kehidupan rohanini. Totap do ia uhurni orot dompak Naibata. Totap do ia semangat marsaor pakon Naibata. Sonaha hita? Kan ra do bani pargoluhonta bahkan gati, anggo dong hasoman na lang marosuh mangidah hita, mungkin balosta magigi hita hubani. Tapi si Daniel lang. Lambin orot do ia marsaor pakon Naibata. Na paduahon, aha do hahonaan ni ambilan on bani goluhta? Na paduahon, ulang songgot hita. Sadear aha pe, sabujur aha pe hita bani horjanta, bani pangidangionta, mungkin adong do hasoman halak songon pejabat tinggi, sonai age songon wakil ni raja, na manorih-norih kesalahanta. Tapi lang urusanta ai. Ulang terkecoh hita halani ai, gabe targanggu pangidangionta. Anggo si Daniel lang terkecoh ia hassi pe buei na magigi dompaksi. Lang terkecoh ia hassi pe itorih-torih kesalahanni. Lang terkecoh ia. Totap do ia marhorja secara maksimal, totap do ia bekerja dengan baik, janah totap do ia mandalankon titah ni Naibata bani pargoluhonni. Sonai ma nian hita bani pargoluhonta siganup ari. Hahonaan ni ambilan on na patoluhon hubanta, Bapa Inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, haganupan pargoluhonta on ipertanggungjawabkon do hubani Naibata. Artini aha? Bapa Inang, mangidangi lang pitah i gareja. Kan ai do kan? Anggo ginoran mangidangi Tuhan, lang pitah i gareja, lang pitah tingki kebaktian, lang pitah tingki partonggoan. Mangidangi lang pitah tingki hari Minggu. Mangidangi ai ma goluhta. Age ija pe hita marianan, antigan pe ai. Mangidangi itu kapan saja, di mana saja. Mangidangi itu adalah kehidupan kita. Usih sonai do goluh ni Daniel. Horjani pangidangionni. Sonai ma homa hita bani pargoluhonta on. Marhitei horjanta, marhitei profesinta, aha pe profesinta marsada-sada, marbeda do sada pakon na legan. Tapi marhitei profesi ai, mangidangi ma hita, baen hita ma ai gabe pangidangion dompak Naibata. Slide selanjutnya, Bapa Inang. Ayat 7 das hubani ayat 10. Ketaatan terhadap Allah lebih tinggi dari ketaatan terhadap raja. Ayat 11 das hubani 12 tene. 11 das hubani 12. Ketaatan raja. Ketika didengar Daniel surat perintah raja, dobkonsi ibogei Daniel hata ni undang-undang, aha ma nini. Anggo bahasa Simalungunta, ihatahon nangkinai Bapa Inang, jadi itotapkon raja ma Darius ma paraturan ampa surat ai, ayat 11. Ia si Daniel dob ibogei pasal paraturan na dob itotapkon ai, ketika Daniel mendengar peraturan itu sudah ditetapkan, aha do responni? Lang bersungut-sungut ia. Menarik tumang do on respon ni Daniel on. Dobkonsi ibogei Daniel undang-undang na baru ai, lang buei sahapni bolakang. Tapi aha do ihatahon ijon? Laho ma ia hu rumahni, adong do bani kamar pardatas ni rumah ai jendelani buha dompak Jerusalem. Yakin do ahu, ibotoh Daniel do isi ni paraturan ai. Janah yakin do ahu, ibotoh Daniel do anggo martonggo ia manlanggar peraturan do ai. Tapi bani prinsip ni si Daniel, bani slide selanjutnya nangkinai, ihatahon ketaatan terhadap Allah lebih tinggi daripada ketaatan terhadap raja. Ketika didengar Daniel surat perintah raja, yang pertama dia tidak kompromi. Anggo panorangni ma martonggo, martonggo do ia. Tidak ada kompromi. Anggo panorangni ma mangidangi, mangidangi do ia. Tidak ada kompromi. Anggo panorangni ma marminggu, marminggu do ia. Tidak ada kompromi. Bagi seorang Daniel, ketika didengarnya surat perintah raja, dia tidak takluk dan tidak takut. Gati do huhatahon bani niombah-niombahta kalimat songon on. Kalau nasihatku bertentangan dengan firman Tuhan, bantah aku. Anggo podahku marlawanan pakon hata ni Bibel, hata ni ambilan, lawan nasiam ahu. Termasuk kalau kehidupanku, hagoluhonku bertentangan pakon aha ni hata ni Bibel, pasingat nasiam. Au, artini Bapa Inang, kita harus berani membuka diri dan menyadari bahwasanya ketika hidup kita bertentangan dengan firman Tuhan, izinkan orang mengoreksi kita. Izinkan orang mengingatkan kita. Izinkan orang menegur kita. Sebab apa? Ketaatan terhadap Allah lebih tinggi daripada ketaatan terhadap manusia. Daniel tidak takluk, tidak tunduk, dan tidak takut kepada perintah raja. Selanjutnya, melainkan Daniel, aha do responni, melainkan dia berdoa di rumahnya. Daniel berdoa di rumahnya. Ketaatan Daniel kepada pemerintah hanya sejauh tidak bertentangan dengan firman Allah. Kan ai do kan? Memang ningon taat do hita bani pamarentah, tapi sejauh tidak bertentangan dengan firman Allah. Ai do ge Bapa Inang. Artini, orang yang tekun berdoa akan dijauhkan dari dosa. Tapi orang yang tekun berdosa akan dijauhkan dari doa. Baen nasiam ge. Anggo domma soda pangahapta na mardosa on, roh daohni do hita bani na martonggo. Tapi anggo sodap do pangahapta, tekun do hita, orot do hita martonggo dompak Naibata, tekun kita berdoa, kita akan semakin dijauhkan dari kehidupan berdosa. Ai do, bani slide berikut ni, bekkampa adong gambar ijin John Sung. John Sung adalah seorang penginjil terkenal dari Tiongkok. Kan ai do kan? Aha ihatahon ijin? I talk less and I preach more, but I pray most. Saya sedikit berbicara dan banyak berkhotbah. Tetapi saya lebih banyak berdoa. But I pray most. On kalimat ni John Sung do on. Saya sedikit berbicara dan banyak berkhotbah. tapi saya lebih banyak berdoa. Au otik do marsahapi, nini John Sung. Buenan do au marambilan, tapi lobih buei do au martonggo. Kan ai do kan? Bapa inang, artini aha? Untuk sahali marambilan butuh tonggo berkali-kali. Untuk satu kali mangidangi butuh martonggo berkali-kali, berulang-ulang. Ulang sahali martonggo untuk 10 kali mangidangi. Langsung manai. Ai do ge ase ipasingat hubanta bapa inang, songon hata ni John Sung on ma namin hita. Kan ai do kan? Otik do hita marsahapi, buei hita mangidangi, tapi buenan ma hita nian martonggo. Mase? Halani tonggo on do gogohta. Tonggo on do mamboan hita lambin dohor dompak Naibata. Bagian na parpudi sahali ayat 13 das hubani 15. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan, ihatahon ijai kegelisahan Darius terhadap Daniel nini. Dongkonsi martonggo si Daniel i rumahni, tertangkap basah ma ia ibaen pejabat tinggi sonai age wakil-wakil ni menteri ai. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan, Raja Darius tidak bisa mengingkari peraturan yang dibuat karena sesuai dengan undang-undang Media dan Persia, tidak bisa diubah. Halani ai adong do bani undang-undang ni halak Madia pakon Parsi, undang-undang na ibuat lang boi irombak, lang boi irevisi, lang boi iubah, lang boi ibatalhon. Undang-undang on biasanya bersifat sementara. Jadi seng bisa irubah dalam kurun waktu tertentu. Halani ai undang-undang 30 hari on, undang-undang na totap do on. Lang boi irubah. Jadi dongkonsi tartangkap si Daniel martonggo hubani Naibata, marsaor pakon Naibata ni, ihadapkon ma ia dompak raja sibahen undang-undang ai. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan, kegelisahan Raja Darius terhadap Daniel terlihat dari menunjukkan bahwa Darius itu sangat mengasihi Daniel. Karena itu kan, Darius sangat mengasihi Daniel. Dia mengakui Daniel keunggulannya, kualitas integritasnya. Bahkan dari Darius sendiri, Darius melihat bahwasanya dalam diri Daniel ada tonduy na tarsulur. Excellent spirit nini. Roh yang luar biasa. Darius bisa melihat hal itu, makanya Darius sangat sayang kepada Daniel. Na paduahon, kegelisahan si Darius on pataridahkon bahwasanya Darius menyesali keputusannya dalam surat perintah itu. Sasintongni manosal do ia, mase? Halani hona si Daniel halani surat ni ai. Na patoluhon, kegelisahan ni si Darius on na paling menarik, kemungkinan besar Darius gelisah karena Tuhan menjamah hatinya. Mase Tuhan menjamah hatini? Halani holi bani peristiwa terakhir, ididah kita do kalimat ni si Darius, ihatahon Darius sonon, "Orang harus takut dan gentar kepada Allahnya Daniel, karena Ialah Allah yang hidup dan kekal untuk selama-lamanya." Bani ayat ni na 27 das hubani 28. Darius mengakui Allah Daniel adalah Allah yang hidup. Artinya, sejak awal ketika Daniel ditangkap, ketika Daniel bekerja pada kerajaan Darius, pemerintahan Darius, Darius pun Tuhan jamah melalui kehidupan Daniel, melalui kondisi Daniel, melalui kesaksian Daniel, melalui kinerja Daniel, Darius diberkati. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, hansi pe Darius lang halak na porsaya, tapi boi do ijamah Tuhan hagoluhonni. Darius saja gelisah hatinya melihat orang percaya, orang seperti Daniel masuk dalam gua singa. Darius sendiri saja gelisah hatinya. Darius itu bukan orang percaya, bukan umat pilihan Tuhan, dia orang Media. Tapi mase buei bani panorang on Hati kita tidak gelisah ketika hasoman parsaoranta buei paruntolonni. Mase buei panorang on hati kita biasa saja padahal teman kita sedang menderita. Mase buei bani panorang on hati kita tak tergerak apa-apa padahal buei hasoman sasektorta ibagas paruntolon. Darius saja hatinya gelisah ketika Daniel dimasukkan dalam lubang singa. Bani ayat selanjutnya ihatahon, Darius sampai-sampai berpuasa semalam-malaman, dia tidak mau dihibur oleh siapa pun karena dia memikirkan Daniel. Sonaha hita, Bapa Inang? Ulang gabe ilinsing si Darius on hita. Darius on, Bapa Inang, sedo umat pilihan Allah on. Darius bukanlah orang Yehuda, bukan. Tapi Darius tahu bagaimana mengasihi hamba Tuhan. Darius tahu bagaimana mengasihi orang percaya. Darius tahu bagaimana menghormati, menghargai rekan-rekan bawahannya. Sonai ma nian hita bani pargoluhonta. Bapa Inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Slide na parpudi na songon penutup bani ambilan on hubanta, Bapa Inang, na parlobei. Penutup ni ambilan on huhatahon kalimatku songon on. Tuhan sanggup memakai kita kapan saja dan di mana saja. Tuhan tidak hanya memakai kita ketika di gereja. Tuhan tidak hanya memakai kita ketika di partonggoan, ketika di parmingguan. Tapi Tuhan bisa pakai kita dalam profesi kita masing-masing. Kan ai do kan? Halani ai, baen ham horjamu gabe pangidangionmu dompak Naibata. Baen ham profesimu gabe pangidangionmu dompak Naibata. Baen ham profesimu gabe mimbar, na laho aha? Na laho manaksihon haporsayaonmu marhitei horjamu siganup ari. Na paduahon songon penutup hubanta, Bapa Inang, peran kita di tengah dunia ini menjadi garam dan terang. Daniel telah mempraktekkannya. Tanggung jawabnya dalam politik menjadi berkat. Tanggung jawabnya dalam politik, dalam pemerintahan menjadi berkat. Melalui Daniel, bangsa Babel diberkati. Pemerintahan Babel itu banyak mendapatkan manfaat melalui pribadi Daniel. Sonai do homa hita, Bapa Inang. Idilo Tuhan do hita gabe berkat. Efesus 2 ayat 10, kita dipanggil untuk melakukan pekerjaan baik. Pekerjaan baik ai aha do ai bani Efesus 2 ayat 10? Pekerjaan baik ai anggo bahasa Yunani ihatahon agathos ergon. Agathos ergon bahasa Yunani berarti lang pitah sada horja, lang pitah sada pambahenan. On bicara buei horja na ihorjahon, tapi itujuhon dompak Naibata. Ihorjahon ase tarmulia goran Naibata. Ihorjahon ase gabe tarpuji ma Naibata. On ma ginoran horja na madear. Anggo na laho pabanggahon diri do, lang horja na madear ai. Hassi pe iurupi ham hasoman. Tapi horja na madear lang pitah halani banggani, tapi etek pe, tapi ihorjahon ham halani holongmu dompak Naibata, ai ma horja na madear ai. Jadi kita dipanggil menjadi garam, menjadi terang. Na patoluhon, ketaatan kepada Allah di atas segala-galanya. Bapa Inang, taatlah kepada pemerintah, karena pemerintah adalah wakil Allah di tengah-tengah dunia ini. Tapi ketika pemerintah itu tidak seturut dengan Alkitab, keputusan pemerintah bertentangan dengan firman Tuhan, seperti Daniel lah mengambil sikap taat kepada Allah. Sekalipun pada akhirnya dia mendapat hukuman dan konsekuensi. Tapi pada akhirnya berujung pada apa? Kemuliaan bagi Tuhan. Na paopathon, ketaatan kepada pemerintah sejauh tidak bertentangan kepada firman Allah. Dalam segala perkara Tuhan bekerja untuk menyatakan kebesaran dan kemuliaan-Nya. Bapa Inang na hinaholongan ni Tuhan, tanggung jawab ni halak Kristen bani politik. Andohar nian hita terbeban bani bangsanta, bani pemerintahan negaranta, ulang ma namin hita songon pejabat-pejabat na legan ai, ulang ma namin hita songon wakil-wakil ni raja nongkan ai, tapi songon si Daniel ma hita. Mangidangi marhitei profesini, mangidangi marhitei horjani i pemerintahan ni Raja Darius. Sai andohar ambilan on gabe berkat hubanta, gabe pasu-pasu hubanta marsada-sada, tarpuji ma Tuhan. On ma ambilan hubanta haganupan, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Malas uhurnami, halani domma ibogei hanami hatamu na mapansing in ale Tuhan. Halani ai, martonggo do hanami, ase bere Ham bennami pangarusion, marhitei ambilan na ipadaskon ni juak-juakmu bani panorang on. Martonggo hanami ase bere Ham hanami gogoh, ase boi ihorjahon hanami ambilanmu na mapansing in. Tuhan, pori adong i antara hanami ipasingat marhitei ambilan on, pargogohi Ham uhurnami, Tuhan. Pori adong i antara hanami itegur marhitei ambilan on, pamalum Ham uhurnami, Tuhan. Bere Ham bennami gogoh, ase boi tarjalo hanami ambilan na ipadaskon ni juak-juakmu panorang on. Tarpuji ma Ham Bapa na i surga, tarima kasih sombah nami hu Bamu ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Ya, mandoding hita Haleluya nomor 488. Pesta bolon marpariama na mangirikkon Tuhanta i. In ma da na ringgas marhorja mangambilankon hata-Ni i. Sai marmega mangolophon goran ni Tuhanta i. Marsimada bai haluahon idop ni uhur tumang do i. Pesta bolon marpariama ganup na bujur maruhur i. In ma da na ringgas marhorja manuan holong bai jolma i. Sai marmega mangolophon goran ni Tuhanta i. Marsimada bai haluahon idop ni uhur tumang do i. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan ni tarima kasihnami ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan, janah Sipagoluh hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sisadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita on haganupan. Amen. Parlobei ihatahon hanami tarima kasih hubani Tuhan, nai homa hubani Bapa Pandita nami, Bapa Pandita Manner, na dob bersedia mambere waktu panorang menyebarkan firman Tuhan bani partonggoanta bani panorang on. Nai homa hubani hita haganupan na hadir bani panorang on. Hanami humbani pengurus seksi Bapa mangkatahon tarima kasih, sai satonggo hita. Tonggohon nasiam hanami seksi Bapa, ase boi melayani i kuria ibagas na dear. Terima kasih untuk sudah bergabung pada malam hari ini kepada kita seluruhnya. Apa pun yang kita lakukan, biarlah itu semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Dan kalaupun yang kita lakukan menjadi berkat bagi orang lain, termulialah juga nama Tuhan. Ayo kita kasih salam. Amin. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Sehat-sehat, malam baik. Dadah anak-anak juga semua yang sudah bergabung. Dadah. Kopi lah, dadah. Kopi bahan. Tuhan Yesus memberkati. Ya, ada jamuan, ya, jamuan, ada jamuan. Halo. Oke, kami akan, Tuhan Yesus memberkati. Dadah.